Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali naali baadiŋ Honorable Umar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira kono, Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu bee jaabi la. Na topic o miŋ ti wo le mu Adama Barrow, the master of divide and rule. Adama la ɲiŋ londintaŋyaa miŋ be juturiŋ a la, bari hadumoo ye a tinna na fahaamuroo maŋ futa dulaa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko Adama ka n dammaa le fayi ɲoo kaŋ a la interest le kaŋ. Yoo, bari kuu tiiɲaariŋo labaŋo bee ka tiiɲaa le, bari kuu kendoo bee labaŋo ka dadaa le. Haa, kuu kendoo bee labaŋo ka dadaa le, a ye ɲiiɲaa. Bari kuu tiiɲaariŋo fanaŋ, aniŋ miira jawoo, aniŋ tilimbaliyaa, niŋ kuriyaa, niŋ konnanteyaa, a labaŋo bee ka kasaara le. So, ate be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ moolu la, a ka feeree le dadaa ka moolu dammaalu kuwo dindi ɲoo la pour ate succeed. A labaŋo bee ka ke ite maarii le kuŋ kaŋ. Wo le naŋ ko Adama Barrow, the master of divide and rule. All right. Bii, ɲiŋ ne mu na kacaa ti. N lafita na kacaa conclude la jaŋ ne bii. Na kacaa miŋ ŋa a bee fo bii, ŋa sii ŋa a jiibee, ŋa a kono kisikisi. Niŋ tooɲaa bi jee, ali a fo n ye tooɲaa le fo. Niŋ tooɲaa te jee, ali a fo n ye faniyaa le fo. Moo wo moo ko n ye faniyaa le fo, wallahi n te i jaabi la faŋ, n be a je la ka i la opinion fo n ye. Bari i ye miŋ suutee kumoo kono, miŋ mu faniyaa ti, wo fo n ye ko ŋa ɲiŋ ne suutee jee, wo le mu faniyaa ti. Niŋ i ye miŋ suutee n na kumoo kono, ko ŋa kumoo miŋ bee fo, a tooɲaayaata le, a fo n ye ko, i la kumoo ɲiŋ ne ye a tinna ŋa n sonda ko i la kumoo bee mu tooɲaa le ti. Ali funti ŋa kacandu bankoo la kuwo la. Bankoo ɲiŋ diyaamoo le ka ɲiŋ bankoo faliŋ. Deyoo te bankoo faliŋ na de. Niŋ i ye deyi, dictator ka lafi le moolu ka i ke deyi, wo buka lafi moolu ye diyaamu. Bari dictator niŋ moolu ka diyaamu, a ka fitii le. A ka confuse le, a ɲanta miŋ ke la a buka a ke. A ka i kuwo faŋ ka bo a koto le, because dictator buka lafi a ka distraction soto. Dictator ka lafi a be miŋ enjoy kaŋ, tilimbaliyaa be a ke kaŋ, a ka a ke a ye diyaa a ye. Bari niŋ i ka diyaamu, a ka a disturb le. So disturbance ɲiŋ, wo le ye Adama Barrow foorindi a ke kuwo la. A ka a fo UDP nkoolu le ye a tinna ate maŋ dookuwo ke. No, ate le ye a tinna a maŋ dookuwo ke. Because muŋ ne mu, ate le ye a faŋo distract a la maraloo kono. Baawo a ka kuwolu le ke minnu maŋ ke siloo ti. Bankoo la luwaa le be laariŋ. Bankoo ɲanta miŋ ke la, wo bee be laariŋ luwaa kono le. Mansa ɲanta taa la niŋ buloo miŋ na, a bee be laariŋ ne. Wo koolaa mansa ye semboo miŋ dii a la, wo la office la, wo fanaŋ bee be laariŋ ne. Mansa ɲanta taa la niŋ wolu le la. Niŋ mansa ye wolu tu jee, a ka taa niŋ a la niidiyaa la. Baawo ɲiŋ maŋ tara ntolu la luwaa kono ko, moo miŋ ye n faa i ye taa dookuwo la, i ye joo. A maŋ tara n na luwaa kono ko, niŋ moo ye suuɲaaroo ke, i ye taa dookuwo la. Miŋ be n na luwaa kono, wo le mu niŋ i ye luwaa tiiɲaa, luwaa ɲanta i muta la le. Wo le mu moo faalaa luwaa ɲanta i muta la le. Suŋolu luwaa ɲanta i muta la le. Bari Adama ka wolu le taa mansakundaa kono dookuwo la, a ka i joŋ na naamoo la. So, woto Adama Barrow faŋo le distraction o dundi a la mansakundaa kono. Adama faŋo le ye a la maraloo disturb. Adama faŋo le ye a tinna a maŋ loo noo kuu kaŋ. Adama le faŋo ye a tinna a maŋ tooɲaa sabatindi noo. Because Adama le ye wo cause. A ye moo tilimbaloolu, moo kuruŋolu dammaa le taa. Woto, banku diŋolu, ntolu le taa mu n na bankoo ti. Bankoo fele a be tiiɲaa kaŋ, n ɲaa be a la. Ŋa bankoo bondi nuŋ a kana tiiɲaa. Adama fele a be moo arrest la. Ŋa a jiibee a be jamaa niŋ jamaa le arrest la. I be muŋ caakiri le ke la wolu kunna tooroo la? Fo wolu si wo kuwo ke noo le baŋ, fo i te a ke la noo? Banku diŋolu fanaŋ ye wo loŋ ne. Baawo moo wo moo ye a loŋ ko hakkiloo le be i la, ɲiŋ bankoo lonnaa siyaata baake. Miŋ ye moo muta kuu la miŋ maŋ ke siloo ti, looyaa le be a fo la n ɲe le i ye a muta miŋ na a maŋ ke siloo ti. Wo be loŋ na le. Woto, assalamu alaikum, n ali baadiŋ Honorable Umar Boni, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na ntolu bee timma la. Kunuŋ n na credit ko le baŋ saŋara keta, wo le na m maŋ respond noo. Moolu be n ɲininkaa kaŋ ne ka a fo n ɲe ko fo i ye moolu le muta jaŋ baŋ. Yes, i ye moolu le muta jaŋ. Something Jaabi aniŋ a la brother. Bari komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, biriŋ n taata ŋa ɲininkaaroo ke, a ye miŋ tandi wo le ɲiŋ ti ko, i maŋ feŋ fo a ye ko i ye a muta miŋ na. So a be i bulu jee le foloo. So m maŋ a loŋ i ye a muta miŋ na, m maŋ a loŋ i be a charge la miŋ na. Saayiŋ m be wo le batu kaŋ. So kuu sotoriŋo le mu. Minnu be n ɲininkaa kaŋ, kuu sotoriŋo le mu. A la koridaa fele m bala jaŋ, n kooma jaŋ Jida. Bari a jee mu luwaasi dulaa le ti. Haa. So i ye a muta le kunuŋ koo baa. Ŋa a miira muŋ tuma le mu, on Saturday le mu ŋa a miira, Saturday. Saturday m bi jee, i ye n doomaa call, miŋ be a la koridaa kono luwaasoo la. I ko a ye ko i ye kaari muta le. Haa, so a be wo le ɲaama, wo le mu tooɲaa ti. Haa, komi n na credit ko le banta saŋara ke doroŋ, kunuŋ m maŋ naa diyaamu noo a kuwo la, moolu be n ɲininkaa kaŋ, bo doolu be n text la. So bari kuu sotoriŋo le mu. Haa, ali niŋ baara baake. I ko, ɲiŋ plot, attempt coup miŋ keta, i be moolu le arrest kaŋ wo la, civilian le be wo kono aniŋ soojaroolu. I ko attempt coup le mu. Adama Barrow jiibee de. Baawo wo mu ate kuŋo la problème le ti. Baawo niŋ i ko coup d'État, i maŋ naa nte coup d'État la yaa. I maŋ taa la moo coup d'État la suwo kono. I ko président niŋ ministre-olu. Wo le naŋ ko, Ibrahima G. Sangare ko, niŋ ali ko coup d'État te keeriŋ, ali naata ko coup d'État le be keeriŋ. Wo tuta ntolu le bulu jee. Ntolu la haaju te wo to. Coup d'État niŋ a be keeriŋ, ka mansa niŋ ministre coup d'État. Ntolu la haaju te wo to de. Bankoo diŋolu ka suu le bankoo la beteyaa, niŋ coup d'État keta bankoo la beteyaa, wolu ka tara wo le noo kaŋ. Bari ka minnu coup d'État, i ka mantooroo soŋ président niŋ a la moolu le. Yoo, niŋ ali ka a fo banku diŋolu le coup d'État maŋ soto, ali ko coup d'État sotota, atolu ka ali faŋo le danka, wo tuta ali bulu jee. I ko i be moo arrest la, moo ka moolu le arrest wo coup d'État la. Saayiŋ, Bankoo la 669 million miŋ tiiɲaata, m be Adama noo kaŋ, a ye jamaa le arrest? A ye jamaa le arrest a la? A maŋ moo arrest. Bankoo diŋolu moo jelu le faata, ɲiŋ dindiŋolu? Indianolu la booroo ye banku diŋ jelu le faa? Adama Barrow ka moo mansiyaa, hani bii i maŋ moo arrest jee. Wo le ye moo faa le ke. Ɲiŋ doolu ye attempt le ke, attempt. I ko, i lafita ka coup d'État le ke, bari a maŋ ke de. So i be arrest kaŋ wo le la. Bari saayiŋ ɲinnu ye moolu le faa. Deenaani jelu, dindiŋ jelu? Dindiŋ jelu ye wo le faa? Adama Barrow ko wo maŋ siyaa. A ye naa muruŋ kati ke, m maŋ a moyi ko i ye moo arrest. M maŋ a moyi ko i ye lansiinoo taa moo bulu. M maŋ a moyi ko i ye moo arrest. M maŋ a moyi ko i ye moo samba kiitoo la. Anduŋ wo le ye moo faa le ke. Saayiŋ banku diŋolu, ali ɲiŋ jiibee ali faŋo fee. I ye a loŋ UDP nkawo diŋ maŋ faa. Banku diŋolu le faata. Bankoo diŋolu ye wolu le faa. A maŋ ke ko UDP ye wolu le faa de. I ye banku diŋolu le faa. Wo moolu minnu ye i faa, m maŋ moo je i ye arrest i kono. Bari Adama ko minnu ko i lafita coup d'État la, baawo wo mu ate kuŋo la haajoo le ti. A be bula kaŋ wolu le noo kaŋ ka i arrest. Ali ɲiŋ timbaliyaa jiibee de. N ka dulaa le faa jaŋ pour ali ye jee karaŋ kende, ka ali ye jee study. I ye banku diŋolu le faa, Adama ko moo maŋ siyaa. Anduŋ a maŋ moo arrest i kono. Bari i ko i lafita coup d'État le ke la, i ka jamaa le coup d'État, Adama Barrow naa la mansakundaa. Adama be moolu arrest kaŋ wo le la. Saayiŋ pour ate kuŋo ye kana. Bari bankoo la kuŋ kanoo, Adama buka interest wo la. Hani i ye n faa a maŋ worry, baawo a ko m maŋ siyaa, i ye moo miŋ faa a maŋ siyaa. Bari ate jiibee de, a ko i ye ate attempt le, so a be moolu arrest kaŋ wo le la. I ye a loŋ ɲiŋ mu tilimbaliyaa le ti de. Ɲiŋ mu tilimbaliyaa baa le ti. Auditor funtita jee ko, bankoo la naafuloo bee be kasaara kaŋ, a ka duŋ damaa, a maŋ ɲaŋ na duŋ na jee. Suuɲaaroo dammaa le be keriŋ. M maŋ Adama Barrow je a ye moo arrest ɲinnu kono. M maŋ a je a ye moo samba kiitoo la bankoo la naafuloo la suuɲaa la. TRRC recommendation o bi jaŋ. I ko moolu miŋ ye moolu faa, i ɲanta taa la kiitiyo la. Ŋa a je Adama Barrow ka taa dookuwo la, a ka i employ. A maŋ moo kumandi i kono niŋ i si i kiitindi. German, i be Gambianolu kiitindi kaŋ jee, minnu ye a loŋ ko i daa dunta moo faa kono. America, i be Gambianolu kiitindi kaŋ jee, minnu daa dunta moo faa kono. Minnu be Gambia jaŋ, Adama Barrow ye ɲaa kaasi le, i be kuntuŋ kuntuŋ na. Minnu maŋ ke Gambianoo ti, i balafaa soto Gambianolu ye. I be Gambia ɲaa joo fita kaŋ tubaaboolu, anduŋ ko wolu maŋ ke misilimoo ti. Saayiŋ Adama Barrow naa la mansakundaa be siiriŋ, moolu ye n fee be kuntuŋ kuntuŋ na jaŋ. Dukare, ali Yankuba Touray bula. Yankuba Touray, ali a bula. Because niŋ i ye a je n ka a fo ali ye, ali Yankuba Touray bula. Yankuba Touray dammaa maŋ Dede Hydara faa. Dede Hydara faalaalu niŋ i bee be faariŋ Gambia kono jaŋ tep, i niŋ Yankuba Touray bee. Ali ko ali be Yankuba faa la, ali ye wolu tu jee. Ali te kamma ali ye i faa. I ye moolu faa ɲaama, ali i faa wo ɲaama. Balafaa te jee. Bari no, ali te Adama je la wo la. Bari i buka Adama je, i ko moolu ye coup attempt, i bi taa wolu arrest la. Pour Adama Barrow kuŋo. Adama ye a kuŋo jammaa le je ɲiŋ bankoo kaŋ, n lafita jee le fo la ali ye. Adama Barrow kuŋo koolaa a maŋ feŋ je ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo la problemoo niŋ ntolu la faa niŋ n na buutee, Adama maŋ keyaa wo la. Bari Adama kuŋo dammaa la kanoo, ka a enjoy Adama suuleetoo dammaa la. Woto banku diŋolu, the ball is in your court. Atolu le a loŋ ali be katoo ke la ɲaameŋ, bari saayiŋ is in your court. So bankoo be taama kaŋ ɲiŋ tilimbaliyaa ɲaa la. Wo le la n ka a fo ali ye ko Adama Barrow be divide and rule le ke kaŋ. Technically, niŋ i maŋ politikoo loŋ i buka a fahaamu. Bari moo wo moo ye politikoo loŋ i ye a fahaamu, i be a loŋ la ko Adama la divide and rule is very dangerous. A be taama kaŋ teŋ. All right. Bankoo ɲanta i munafaŋ na daa wo daa. Saayiŋ ntolu buka munafaŋ noo wo to. Ŋa a fo ali ye jee, n ka ali ye ko dry port miŋ ye a dii Gaye la, Hadim Gaye la. Mansakundaa maŋ ɲaŋ na Gaye dii la Hadim Gaye la. Hadim Gaye mu moo kuŋ kiliŋo dammaa le ti. A ye wo dry port topatoo. Saayiŋ moolu la container ka loo jee, niŋ a be a load la ka a samba i kuliŋ kono 45,000. Mansakundaa le ɲanta jee topatoo la. Mansakundaa 45,000 o ka taa mansa la raŋ keesoo kono. 20 dollar miŋ ka joo suuto wo suuto niŋ i ye container londi jee, mansakundaa le ɲanta wo loo la, wo 20 dollar ka taa mansa la raŋ keesoo kono. Saayiŋ Gambia foota wo la le. Anduŋ wo bee ɲanta ke la ntolu la resources le miŋ ye a loŋ ko bankoo ɲanta i munafaŋ na la le. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne, n ka ali ye ko port miŋ ɲanta loo la jaŋ, Adama Barrow ye a tinna Macky Sall ye a buuse le, a ye a samba Ndehene. A ye a samba Ndehene. Dookuwo miŋ bee ɲanta ke la jaŋ, Adama Barrow ka m bala a bee la. Ɲiŋ OIC, Adama Barrow be ɲiŋ ɲafari ɲafari dookuu kaŋ, n fee OIC fanaŋ feelita bankoo kaŋ. N na beroo ɲiŋ kejoo, n foota a la. N na baa, Chinese le be jee. So, niŋ i ye a jiibee, n na fariɲoo miŋ ka a dookuu, Adama Barrow ka a muta ka a waafu Hadim Gaye yaa, wo ka naa waafu kuu Gambia diŋolu yaa, n faŋ sunfeŋo. Niŋ a dadaa ka a waafu banku diŋolu yaa free, low price la, pour bankoo fanaŋ ye munafaŋ, i la baluwo ye sooneyaa, Adama Barrow buka wo ke de. I ka a waafu moo kuŋ kiliŋo le yaa mansakundaa, wo ka naa waafu kuu banku diŋolu yaa koteke. Saayiŋ ɲiŋ bee mu boyoo le ti. Bankoo la foreign currency miŋ be central bank, i ye a bee ke Sénégal, i ye businessmanolu donti a la, wo fanaŋ be zero. Central Bank la kodoo fanaŋ bee kasaarata. Central Bank hawkers-olu ye jee hawk. Central Bank ye moolu la kodoolu taa, i ye a send moolu la accountolu to. Doolu recover-ta, doolu maŋ recover. So, bankoo le be tiiɲaa kaŋ, a te dadaa kaŋ. Dookuwolu commence-ta, i te baŋ na. Beroolu laata, dookuu maŋ ke jee. Adama be neenee la, a be naafuloo tiiɲaa la. Bari saayiŋ GRA ka jelu le collect? Jelu? I ka billion le collect, billion, i ye a fo ali ye jaŋ, n ka ali ko. N dunta ɲiŋ saŋo miŋ kono, GRA ko i be 13 billion 800 million le collect la, 13.8. I be wo le collect la ka a dundi mansakundaa raŋ keesoo kono. Saayiŋ itolu ka jelu le ke i la jiboo kono? Niŋ i ye wo soto, i ka jelu le ke i la jiboo kono? Ŋa a moyi jaŋ ne auditorlu ye a fo jaŋ. I ko GRA ko i ka miŋ collect, i ka miŋ collect, aniŋ i ka miŋ dii mansakundaa la, miŋ ka tu i bulu, wo le ka siyaa. Saayiŋ ŋa a juubee, bankoo bi taa la ɲaadii? So Adama Barrow be n samba kaŋ teŋ ne. Saayiŋ ɲiŋ bankoo bi taa ɲaadii? Bankoo la sotofeŋo bee miŋ ɲanta bankoo dookuu la, a ye sooneyaa, a bee ka taa jiboolu kono. Saayiŋ ɲiŋ bankoo be dookuu la ɲaadii? Ali ko wo le mu mansakendoo ti. Wo koolaa kono ka moo kuruŋo taa ka i employ, n ka naa wolu doŋ na kodoo la koteke. Moolu minnu ye n tiɲaa, a kamfaa faŋo bee taata, ɲiŋ ne faŋo diminna warata bee ti. Moolu minnu ye n tiɲaa, ye n kasaara, i ka naa wolu murundi mansakundaa kaŋ, i ye doo koteke naamoo la koteke. Ɲiŋ mu tilimbayaa baa le ti. Ɲiŋ mu jutundayaa baa le faŋo ti. Adama Barrow jutu baata Gambia diŋolu la. Adama jutu baata Gambia diŋolu fo a danna tambita. Bari niŋ n maŋ ɲiŋ jutundayaa bondi n faŋ kaŋ, n be tu la ɲiŋ faa la ɲiŋ niikuyaa le kono. Moolu ye ali kasaara i kuwo bee kaŋ la. Adama Barrow ka wolu taa ko samboo le baata la mansakundaa kono, ka naa i doŋ na kodoo la koteke. Ɲiŋ mu jutundayaa le ti, my dear friend. Ɲiŋ ne ɲanta kaboo. Banku diŋolu, ɲiŋ ne ɲanta kaboo. Adama miŋ ɲanta ke la, a buka wo ke. Miŋ ɲanta fo la, a buka wo fo. Adama Barrow ka bula, i ko i ka bula moolu le noo kaŋ, civilian le, ka taa wolu le arrest. I ka taa i arrest miŋ na, nte maŋ a loŋ. Bari moolu ye arrest kuwo ke bi jee le. Mansakundaa te moo kuruŋolu employ la noo. A te moo kuruŋolu taa la noo. Anduŋ Adama be continuer kaŋ ka wo moo kiliŋolu le taa koteke mansakundaa kono ka i employ. I ye a miira mansakundaa be taamandiri bulu kendoo soto la noo le baŋ? Wo maŋ ke bankoo la luwaa ti. Bankoo la luwaa faŋo violate wo le to foloo. Banku diŋolu ɲanta balaŋ na wo le foloo to. Moo kuruŋolu niŋ tapalee moolu miŋ Adama be taa kaŋ funti ŋa deko, dandulaa ye tara a la diyaa kuyaa. Saayiŋ ɲiŋ be miŋ kumboo kaŋ, wo le mu baluwo ye beteyaa, i ye a miira baluwo be beteyaa la noo le. Because moolu minnu be mansakundaa kono, a bee moo kuruŋolu ti. Moo kendoo le ka balafaa noo banku diŋolu ye, hadamadiŋo ye. I ye daajikoo kendoo se balafaa noo moolu ye, moolu la baluwo ye faliŋ noo. I ye loo a je ko, i ye loo i ye a je ko, i be n joo kaŋ ɲiŋ ne la, i ye sila Ala la, i ye a je ko moolu la baluwo ye faliŋ. Bari moo kuruŋo buka wo miira, wo le n be kumboo la ɲiŋ baluu daa koleyaa la le. N be woosii la fo ŋa bataa, a te faliŋ na. Because Adama Barrow te diyaamu la jee la. Ali a fo de Adama, fo Adama be diyaamu, Adama te diyaamu la wo baluwo la faliŋo la faŋ. A be koleyaa la le. I ye a loŋ n maŋ a fo ko Adama Barrow ye taa ka kodoo dii moolu la. NPP n ka ti jaŋ, Adama bi taa kodoo miŋ dii la moolu la, a fo i taa marché. NPP marché maŋ soto. Gambia la marché le be keeriŋ, baluwo la koleyaa be Gambia le kaŋ. Bari miŋ mu mansakundaa ka marché le control. Niŋ mansakundaa ye marché control, marché control ta, marché ka control ɲaadii le? Banku diŋolu minnu ye a loŋ ko fuwaaroo le siyaata Gambia bankoo kaŋ. Wo fuwaaroo la siyaa, i ka baluwo le control, marché control le, aniŋ wo fuwaaroo la hapoo ye kaaɲaŋ. I si a je ka baluwo saŋ noo, i kana baluwo kana dete. Niŋ maani pootoo be talaa, walla a be tara suniŋ donkoŋ, atolu ye a miira jamaa le be foo la noo a la baluwo la Gambia kono jaŋ. Hani funtita i ye moo daani kodoo la, sesoo dala sole sa maanoo saŋ tara suniŋ donkoŋ. Maani pootoo tara suniŋ donkoŋ. I ye moo, i funtita siloo kaŋ. Hani dala sitawo moo seesa, i si maanoo seese, i si maanoo seese la kontoŋo niŋ simaŋo bee bondi jee. Because muŋ ne mu, i ka marché le control, aniŋ fuwaaroolu la hapoo ye kaaɲaŋ. I buka aniŋ fankamaalu taa kaaɲandi de. Niŋ mansa be marché control la, Gambia fuwaaroo le siyaata. Saayiŋ fuwaaroolu la daily income ka ke ɲaadii le? Moo jelu le ka be dookuwo la, moo jelu le maŋ tara dookuwo la? Ɲiŋ moolu minnu be dookuwo la, muŋ ne mu i la income ti? Ɲiŋ moolu minnu maŋ tara dookuwo la, muŋ ne mu i la income ti? I ka baluu ɲaadii le? I ye marché control, i si a je aniŋ itolu la hapoo ye kaaɲaŋ. Baluwo kana i detendi. Ite mansa faŋ ka daha le. Because i la bankoo be tenkundiŋ ne, baluwo le be sooneyaariŋ. Because i ko, an hungry man is an angry man. Niŋ konkoo be moo la, a ka tara kamfaariŋ ne. Bari saayiŋ niŋ i ye baluwo control, saayiŋ ite mansa faŋo be comfortable la le. Niŋ Adama ka a tuloo yele, a ka i lamoyi banku diŋolu la, banku diŋolu be konkoo kumboo kaŋ baake le, ko baluwo daa be koleyaariŋ. Niŋ jee level ta, bankoo diŋolu be ɲiŋ ne fo kaŋ, UDP be ɲiŋ ne fo kaŋ, i ko Adama ye ko UDP mu i jawo le ti. Anduŋ niŋ jee level ta, Adama be level la le, bankoo be level. Jaati kendeyaa bundaa, the same thing. Bankoo diŋolu be i la naamoo joo kaŋ ɲiŋ ne kamma, mansakundaa ye booroolu saŋ a ye a samba lopitaanoolu to. Mansakundaa ye scanning masiŋolu saŋ. Mansakundaa ye booroolu niŋ feŋolu saŋ, docteur suulata miŋ bee la, a ye a samba lopitaanoo to. Niŋ i taata i ye 25 joo, i ye tikeetoo dii i la, 25 faŋo siyaata le. Bari niŋ i ye 25 joo doroŋ, i ye taa i ye i jiibee, i suulata boori wo boori la, wo booroo bee ɲanta soto la wo lopitaanoo to le. I ye a dii i la. I suulata boori wo boori la, mansakundaa ɲanta wo bee provide la le. Because muŋ ne mu, moolu te i la private clinic-olu loo la. Moo kuŋ kiliŋo te pharmacy-ŋo loo la. Moo kuŋ kiliŋo te clinic-o loo la. Wo ka booroolu soto noo a la dulaalu to. A ka masiŋo soto noo jee. A ka feŋo bee soto noo jee. Mansakundaa maŋ wo soto noo a la lopitaanoo to. Wo te possible la noo. Anduŋ mansakundaa la semboo warata wo ti. Mansakundaa le lansiinoo dii wo la pour a ye operate. Wo la lansiinoo dammaa dammaa ka miŋ joo pour a ye operate. Wo si masiŋo doo saŋ noo le a samba lopitaanoo to. Anduŋ a ka lansiinoo joo mansakundaa le. A ka naa operate bankoo kaŋ. A ka lansiinoo miŋ joo, wo si masiŋo doo le, scanning masiŋo saŋ noo le, a samba lopitaani kiliŋo to. Saayiŋ pharmacie jelu le bi jaŋ miŋ ye lansiinoo joo? Clinic jelu le bi jaŋ miŋ ye lansiinoo joo? Walla lansiinoo kodoo ka taa muntoo le? Anduŋ wo kodoo le ɲanta taa la koteke ka jooraŋo saŋ ka a samba lopitaanoo to. Woto Adama Barrow be tawo kaŋ banku diŋolu la le, a maŋ lafi ka banku diŋolu la ɲantoo faasaa. Niŋ ali ye GRA juubee, i ka jelu le collect? I ka jelu le collect? GRA ka miŋ collect, ali a fo n ɲe. It's too much. Saayiŋ minnu na GRA la kodoo miŋ ka a bondi moolu kooto, minnu na booroo maŋ saŋ noo wo fanaŋ na. Tiyoo fanaŋ maŋ saŋ noo. Tiyoo maŋ saŋ noo puru senelaalu la baluwo ye sooneyaa, puru senelaalu ye diŋolu la sukuuloolu joo, puru senelaalu la diŋolu ye i la tiketoolu joo, i ye taa tubaabudu, i ye i nafaa, i fanaŋ ye daha senoo la. I ka senoo ke daliiloo le kamma puru i ye daha. I buka senoo ke ɲiŋ kamma doroŋ ko n na baluwo ye sooneyaa, saŋ wo saŋ ŋa senoo ke. Hani, senelaa ka senoo ke puru a ye daha le. Miŋ ɲanta a dahandi la, niŋ ite ka wo maarii deport, miŋ ɲanta a dahandi la, niŋ ite buka wo kodoo joo i ye a dii a la, niŋ i buka a la senefeŋo saŋ, saayiŋ a te daha la noo. Senefeŋo be a bulu, tumboo le be a domo la, a be tiɲaa la. Senefeŋo be a bulu, mansa te a saŋ na. Senefeŋo be a bulu, a faŋo be a domo la, because a maŋ saŋ. Anduŋ a ɲanta baluwo boli la, a ɲanta dindiŋolu la karamoo joo la wo le to. Saayiŋ ɲiŋ bankoo bi taa la ɲaadii le? Wo le naŋ ko mansakundaa ka marché le control. Adama Barrow balanta senelaalu maakoyi la. Wo le naŋ ka ali ko, niŋ ali ye Adama la système juubee, bankoo diŋolu ɲanta i munafaŋ na daa wo daa, Adama ye jee bee block le. Bankoo diŋolu la baluwo ɲanta sooneyaa la daa wo daa, Adama ka jee bee block le. Adama Barrow la interest funta daa wo daa, a ka lafi bankoo diŋolu ye wo ke a ye. So bankoo be taama kaŋ teŋ ne. A be taama kaŋ teŋ ne, n ɲe jaŋ hakiloo tu la baake le. So, niŋ ali ye a juubee, Adama Barrow miŋ maŋ beteyaa a la, a be wo dammaa le ke kaŋ. Feŋ wo feŋ maŋ beteyaa Adama la, a be wo dammaa le ke kaŋ. A ɲoŋ hadamadiŋ siifaa, a ɲoŋ hadamadiŋ siifaa nte nene maŋ a je n na baluwo kono. Moo miŋ ye a loŋ ko, moolu miŋ ye ite ɲiiɲaa, ite ka wolu le jawuyaa. Moolu minnu be looriŋ, ite ka wolu le malundi. Moolu minnu ka ite maakoyi, ite ka wolu le semboo talaa. Moolu minnu be i kooma ka i cika, ite ka wolu le buloo kuntu. Adama Barrow, a daajikoo bee be teŋ ne. Ali a juubee, mansakundaa minnu ye Adama Barrow dundi jee, Adama ye wolu le ke a jawoo ti bii, wo le UDP. Because UDP le ye Adama sii mansakundaa. UDP le ye a tomboŋ, i ye a ke i la flag bearer ti. I ko ŋa n na flag bearer soolu kumandi ŋa i kii. Ŋa taa ŋa kartee fayi i teema, niŋ miŋ winta wo si tambi. Ŋa kartee fayi UDP la candidate keta Adama Barrow ti, wo le winta. I ko bari a ɲanta resign na le, naafikiyaa le ye wo samba naŋ. Puru UDP kana bankoo mara doroŋ, i ye a fo wo dammaa le kamma. Wo le ko wo candidate ɲanta resign na le. Aduŋ sonta Adama ye resign puru ka bankoo la interest je. Adama ye jamaa le ke a jawoo ti foloo, Adama la mansayaa sunta UDP la. Adama UDP le foloo ke a jawoo ti. A ko a maŋ ne dee ɲiŋ jawuyaa la, a ko Fabakary ka i niŋ UDP ye kuyaa. Bari wo ye wo tara Adama Barrow to le. Adama naata soŋ ɲiŋ kuyaa la. So Adama ye miŋ tiliŋ UDP la, a ye the same thing ne ke banku diŋolu la. A naata muru a ko a te jii la 3 years. Fine, no problem. Bankoo la luwaa ko ali a samba 5 years, wo beteyaata le. Baa, ate ye wo fo, wo beteyaata, luwaa ye wo le fo. That's no problem. Bari wo koolaa koteke, Adama naata bankoo disappoint, disappoint ɲaa la, miŋ de tambita buku. Muŋ ne mu, n ko, coalition taata jee to reform the system. Adama balanta ka system o bee reform. Anduŋ Adama le sonta ɲiŋ kuriyaa la ka a laŋ kenema, ka Janneh Commission o londi, ka TRRC londi. Moolu minnu ye n faa, ye n buutee, naafuloo tii n ɲe, i bee lonta. Adama balanta ka system o reform. Biriŋ ŋa ɲiŋ fo a ye, a ka miŋ ne fo moolu ye, a niŋ a la moolu, UDP nkoolu ko Adama Barrow ye moolu bayi mansakundaa kono. I ka Adama Barrow support teŋ ne, i ye a neenee teŋ ne. UDP nkoolu ko a ye moolu bayi, a be moolu bayi la miŋ ne la, i ko a ye moolu soroŋ, ɲiŋ bankoo keta teŋ ne, a feŋ keta teŋ ne. Adama balanta wo miŋ na, ka bankoo reform, ka a la department o reform, bii wo le reflect back Adama Barrow kaŋ. Bii wo le be Adama mantoora kaŋ. Bii wo le be Adama disturb kaŋ. Because duniyaa moolu naa recommend, ka recommend, ka recognize, to recommend and recognize him. Niŋ i ye a je wo failta, because a maŋ system o le reform. A naata daliiloo miŋ na, a maŋ loo wo kaŋ. Coalition naata daliiloo miŋ na, Adama maŋ loo wo kaŋ. Adama ye a fansuŋ miiroo niŋ a la fansuŋ taamandiri buloo le taa, fo a ka a fo n na mansakundaa, n na boosoo. Adama maŋ boosi soto, a maŋ mansakundaa soto. Banku diŋolu le ye Adama tambindi ko a ye mara i la. Bari i be mara la naŋ ɲiŋ taamandiri buloolu la, bankoo la luwaa le be laariŋ. Adama ye luwaa bee tu jee le. Adama ye i niŋ agenda miŋ naata, Adama ye wo agenda bee landi le. UDP, biriŋ i be a support ke, i ka a fo a ye ko, haa, i ko i ye moolu le bayi. Puru ka UDP nkoolu ɲembundi moolu la. Puru ka moolu fandi UDP la. Puru moolu si kamfaa UDP kamma. I ka a fo moolu ye ko, UDP nkoolu ko a ye moolu bayi. Jamaa le ko a ye moolu bayi. Moo maŋ a fo a ye moo bayi. Bari bankoo la luwaa mu muŋ ne ti? Wo le mu in every department, when you are finding wanting, niŋ i ye feŋ ke miŋ niŋ siloo maŋ taa, i ye a muta, i ye suuɲaaroo le ke, walla i ye tapaleyaa le ke, walla i ye fraud le ke, department wo department Gambia bankoo kaŋ, luwaa ye ɲiŋ ne tandi ko ite maarii ɲanta muta la le, i ye i samba, i ye i kiitindi, niŋ i jilitiita i ye i bayi dookuwo la. Niŋ i jilitiita i ye i bayi dookuwo la. Niŋ i jilitiita i ye i bayi dookuwo la, i ye kodoo joo. Bankoo la luwaa ye ɲiŋ ne ɲininkaa. Luwaa faŋo bee ɲiŋ ne be, duniyaa faŋo bee wo le be jee. Department wo department, because ite be mansakundaa dookuwo la puru ka dookuwo ke banku diŋolu ye. Banku diŋolu ye miŋ soto ka ite karifaa joo. So ite sulata i la karifaa joo dammaa la. Aniŋ alawansoo, wolu suulata wo dammaa le. Wo koolaa ite maŋ suula, i maŋ ɲaŋ na feŋ maa la jee, because wolu nte i taa ti. Feŋ wo feŋ bi jee i taa nte. Baawo i ye taa dookuwo le ke, i karafa jee. Woto niŋ i ye feŋ wo feŋ maa miŋ maŋ ke i taa ti, anduŋ i la office la ethics maŋ ɲaa kiliŋ wo la, a maŋ wo recommend. A maŋ wo recognize, anduŋ a maŋ wo recommend. Woto ite ye feŋ wo feŋ ke, luwaa tiɲaa le ke, tilimbaliyaa le ke, kuruyaa le ke, fraud le ke, tapaleyaa le ke, suuɲaaroo le ke, wo office o te ɲanta wo bula la immediate effect. I ye i muta, i ye kiitindi, i ye soroŋ. Ɲiŋ ne mu luwaa ti, ɲiŋ ne be laariŋ. All right, niŋ moolu ye wo ke, fo Adama faŋo ye Janneh Commission loo, a ye TRRC loo. Moolu ko Adama ye ko, kana moolu joo n na bankoo la naamoo la, kaatu i ye tilimbaliyaa niŋ suuɲaaroo le ke. Atolu ka a fo moolu ye ko, UDP nkoolu ko Adama Barrow ye moolu bayi dookuwo la. So ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Saayiŋ jamaa le be looriŋ tooɲaa kaŋ banku diŋo la. So ali ka ali jiibee ali faŋo fee. Jamaa le be looriŋ tooɲaa kaŋ. UDP maŋ nene maa fo, moo te audio bondi la i ye a moyi UDP ka a fo Adama Barrow ye moolu bayi. Hani? Bari Ousainou Darboe ye miŋ tandi Adama Barrow la, wo le ɲiŋ ti ko, i ɲanta miŋ ke la, wo le moolu minnu ye a loŋ ko i ye Janneh Commission loo, i ko i ye tilimbaliyaa niŋ suuɲaaroo le ke. Kana i joo banku diŋolu la naamoo la, i sindi foloo. Niŋ i ye i sindi, i ye naa jiibee, i niŋ i be labaŋ na ɲaadii le. Bari bankoo diŋolu la naamoo i maŋ ɲaŋ na wolu joo la. Because i ye bankoo kiiti le fo ka baŋ. Anduŋ bankoo i maŋ ɲaŋ na i taa la dookuwo la i ka i suuɲaa. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Hani. So, i taa nte wo ti. I ka dalasoo miŋ taa jee, i taa nte. I taa mu miŋ ti, wo le mu i la karafa joo ti. So, ɲiŋ ka system o reform baliyaa, ka bansakundaa la departmentolu taa, minister la bundaalu taa, ka a kuta kutayandi, ka a londi kuu bulu kaŋ miŋ be banku diŋolu nafaa la. Adama Barrow balanta wo le la, wo le ye ɲiŋ problème o bee sabu bankoo kaŋ. Saayiŋ moolu continuer ta naafulu suuɲaa la. Moolu continuer ta tapaleyaa la. Niŋ saayiŋ ite ɲanta ke la moo kendoo ti, i ka ke sumbaa le ti Adama la mansakundaa kono. Niŋ ite lafita ke la moo kendoo ti, i be ke la wuliyaa foolaa baa le ti, i be ke la faniyaa foolaa baa le ti, i be ke la jeenalaa baa le ti, i be ke la tapale moo baa le ti. Saayiŋ wo moo siifaa le be faariŋ mansakundaa kono. Mansakundaa bee be faariŋ wo le la saayiŋ. Suŋolu, moo faalaalu, moo buuteelaalu, kayi moo katafilaalu. So, i ye a miira wo mansakundaa be loo la noo kuu le kaŋ miŋ be banku diŋolu nafaa la baŋ? Saayiŋ ali bee ye ɲiŋ jiibee ali faŋo fee. Wo mansakundaa be loo la muŋ ne kaŋ miŋ be moolu nafaa la? Wo Seedy Njie kiliŋolu Demba Sabally, i ka diyaamu moolu ye, i ka audio le dane, i ka diyaamu moolu ye, i ka a fo moolu ye ko, ŋa UDP nkoolu butoŋo loo le. A be UDP nkoolu miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, minnu ye a loŋ ko i bota UDP niŋ Adama laata ɲoo kaŋ, i ko i ka NPP le form, fo i ye NPP form fo ka baŋ, Seedy Njie wolu naata wo join wo NPP le kono, aniŋ Demba Sabally, i ko i ka a fo wolu le ko ŋa ali butoŋo loo le. Wo le mu itolu la palaasoo miŋ ye a loŋ ko NPP moolu lafita a taa la, walla i ye kartee fayi, anduŋ niŋ i ye kartee fayi, Seedy Njie be foo la le, Demba Sabally be foo la le. Wo palaasoo miŋ Adama Barrow diyaamuta pour i ye itolu tu jee, i be ɲiŋ palaasoo, i be ɲunu ɲaamari kaŋ wo le la, i ka a fo moolu ye ko ŋa UDP nkoolu butoŋo loo le. Niŋ ali ye a jiibee, Bai Sangareh be wo le jaabi kaŋ. Bai Sangareh be a jaabi kaŋ wo le la ko, ite Seedy Njie, ite ye wandi kurutoo le duŋ, ite buka malu. Niŋ ite ka malu, ite te diyaamu la. Wandi kurutoo le be ite bala. Moolu ye i la dookuwo miŋ ke fo i pareeta. Niŋ Adama Barrow nte, ite te palaasi soto la jee. Adama Barrow la mansakundaa dammaa ite si palaasoo soto wo le to. So, Bai Sangareh be wo le fo kaŋ ko, Adama Barrow la mansakundaa niŋ a la political party kono, niŋ ite keta faniyaa foolaa baa ti le, i ka palaasoo soto. Niŋ i keta tapale moo ti le, i ka palaasoo soto. Niŋ i keta moo kuruŋo ti le, i ka palaasoo soto. Wo le la Seedy Njie wolu bee ye palaasoo soto NPP kono, aniŋ Adama la mansakundaa. A ko Demba Sabally wo ka penkuroo le ke. Moo miŋ ye a loŋ ko penkurilaa dammaa le mu, niŋ Adama Barrow ye wo taa ka ke agric minister ti, wo si wo soto noo Adama Barrow la mansakundaa dammaa le to. I ye a loŋ niŋ ali ye ɲiŋ kuwo jiibee, Bai Sangareh be tooɲaa le fo kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Minnu ye i la party loo fo i pareeta, Adama Barrow ye wolu bee fili jee. A taata ɲiŋ moo fuuriŋolu cika, a naata i samba. Minnu maŋ party loo waatoo kalamuta. Minnu ye a loŋ ko i ye kartee fayi i ye i niyo laa 2016, i ye Adama sindi. I niŋ minnu ye confrontation o ke ka a fo ko Adama maŋ win, Yaya Jammeh le winta. Wo moolu Adama Barrow ye wolu le cika, a ye i tambindi NPP ɲaatiliŋo la saayiŋ. Ko a ye moolu taa ɲaamiŋ, a ye i tambindi, a ye i ke bankoo ɲaatiliŋo la ɲaamiŋ. Wo le be keriŋ bankoo kaŋ. A ye moolu miŋ taa a ye i tambindi n na bankoo ɲaatiliŋo la, i maŋ bankoo dookuu, i maŋ kartee fayi Adama ye. A ye wo moo kiliŋo le taa kotenke a ye i tambindi NPP ɲaatiliŋo la, a ye i marandi NPP la miŋ na ke i maŋ NPP loo waatoo kalamuta, i maŋ kartee fayi Adama Barrow ye. Wo le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Adama ye miŋ ke Gambianoolu la, a be wo le ke kaŋ NPP la. So NPP si a loŋ ko, Adama Barrow ye Gambianoolu betray ɲaamiŋ, a be NPP betray kaŋ wo le ɲaama, anduŋ a succeed-ta le. Baawo Seedy Njie munaafikoo dammaa le ti. Wo be kuu wo kuu kono, wo kuwo nene maŋ tembe. Wo nene bika Adama dundi kuu kendoo kono. Niŋ wonte Seedy Njie ɲanta UDP nkoolu minnu be NPP, fo Seedy Njie ɲanta wolu provoke la le baŋ? Bari i bika naa a bee provoke kaŋ, a bee ɲaawali kaŋ Adama Barrow kamma. Because a kamfaa bee be labaŋ na Adama Barrow le kaŋ. Kamfaa ɲiŋ bee be labaŋ na ate le kaŋ. Ko ate le Seedy Njie sembentuyaa, niŋ i ye a je Seedy Njie be m balafiriŋ kumoo fo la ntolu ye. So NPP nkoolu la kamfaa bee laboo be taa Adama Barrow le kaŋ. Anduŋ, Bai Sangareh ye miŋ fo tooɲaa le mu. Niŋ i ye a je Seedy Njie be diyaamu la, a be kulubalaa kumoo fo la, a be balafiriŋ kumoo fo la, a be moolu ɲaawali la, Adama Barrow le ye wo cause. Niŋ i ye a je Demba Sabally be diyaamu la, Adama Barrow le ye wo cause. So a ko wo le naa ko Adama la mansakundaa ɲiŋ sutoo, a si sutoo noo dammaa le to. I ye bankoo diŋolu nimisandi. I ye Seedy Njie niŋ Fabakary Tombong Jatta taa. I ye ɲiŋ moolu taa, i naata i ye i marandi n na. I la political party fanaŋ, i laata wo moo kiliŋolu taa koteke. I ye i marandi i la political party la. Saayiŋ niŋ ali ye a jiibee, ɲinnu ye mansakundaa taa ɲaameŋ, i ye NPP taa wo le ɲaama. I ye mansakundaa taa ɲaameŋ, i ye NPP taa wo le ɲaama. So Adama Barrow be ɲinnu teema teŋ ne, saayiŋ Adama be muŋ ne ke la noo ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be beteyaa la? Ali a fo n ɲe. Adama be muŋ ne ke la noo ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ be beteyaa la? Because Adama ye moo kuruŋolu dammaa le a kinkiŋ beŋ, i ye a bula teema. Moo kuruŋolu la round i ye a ke i be n na bankoo kaŋ. Wolu le ka a yaamari, yaamarila niŋ Adama Barrow buka kacaa, i buka a yaamari. Ministers-olu fo ko jamaa baa le ye kodi Adama la, i niŋ a buka kacaa. Adama ye moolu le soto aniŋ minnu ka bankoo la kuwo kacaa, ka a muru, ka a ɲaa tiliŋ tilimbaliyaa kaŋ. Aniŋ arisiri furoo, aniŋ buuteeroo niŋ keboo la naafuloo kasaara. A ye wo moo kiliŋolu le taa koteke ka a marandi a la NPP political party la. So, Gambia be tiɲaariŋ ɲaameŋ, NPP be tiɲaa la wo le ɲaama, NPP koolu si wo loŋ. Ali ye a jiibee Adama Barrow la ɲiŋ divide and rule, a ye ɲiŋ ne ke political party la. A kumaasi UDP la. A ye UDP la chairmanolu kumandi, a ko m be ali karafa joo la le. A ye masiŋolu dii i la, UDP maŋ a kalamuta. UDP ko a ye ko janniŋ i be masiŋo dii la n na moolu la, a samba naŋ party la executive, executive ye a talaa. A maŋ wolu danku. A ko i ye chairmanolu, m be ali joo la. Wolu fanaŋ ye kafoo loo. I dammaa le kafuta ɲoo la. I ka taa i danku Adama la, a ka kodindiŋ dii i la. A ye i neenee wo le ɲaama. Biriŋ ŋa n na congress ke, wolu foota i la palaasoo la, minnu foota wolu dammaa le laata ɲoo kaŋ, wolu bee taata laa Adama Barrow kaŋ. I ye a je a succeed-ta le. A ye the same thing le ke APRC la. Adama Barrow ye the same thing le ke APRC la. APRC, biriŋ Fabakary haaduu be wo taata a kaŋ, a ye Fabakary neenee. A fele APRC fanaŋ muta a fara fula ti. A ye fanaŋ divide and rule. A lafita the same thing le ke la PPP la aniŋ NCP. NCP ŋa a moyi wolu loota jee, wolu ko, NPP lafita le NCP tee la le. Anduŋ moo-wo-moo lafita NCP tee la, itolu niŋ ite le mu, because itolu te soŋ na wo la. Wo le NCP daa dooyaata Adama Barrow la NPP kono saayiŋ. Ali buka NCP moyi jee, because NCP ye Adama Barrow la planoo je le. I la doolu bi jee, doolu sabata kooma. PPP fanaŋ the same thing. A ye the same thing le ke NRP la, Hamed Bah la party. So Adama Barrow, a ye party bee faraŋ faraŋ teŋ ne. Wo moolu minnu borita i taata a kaŋ, wolu le be ɲoo kaŋ. So ɲinnu minnu bee naata laa Adama kaŋ, Adama Barrow ye NPP form, ɲinnu le be NPP kono saayiŋ. Bari doolu ye a tara NPP form, bari because a niŋ UDP koolu minnu laata a kaŋ, a niŋ wolu le laata ɲoo kaŋ ka ɲiŋ party form. Biriŋ a niŋ i ye a form paparata, a naata ɲiŋ party bee divide and rule. A be bankoo samba kaŋ wo le ɲaama. So biriŋ a samba wo ɲaama, saayiŋ wolu bee naata NPP le. Saayiŋ a be muŋ ne ke kaŋ NPP saayiŋ koteke? A be NPP divide and rule kaŋ ne koteke. A be NPP divide and rule kaŋ ne. Ɲaadii? A ye moolu le taa NPP kono, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ NPP loo, i maŋ a loo waatoo kalamuta. Minnu ye a loŋ ko moo kuruŋolu le mu, tilimbaloolu le mu, wo le mu Seedy Njie ti, Demba Sabally. Wolu nene maŋ NPP kalamuta, i maŋ NPP loo. Wolu la kuwo, Adama Barrow la kuwo nene maŋ diyaa wolu ye. Because wolu ye Adama ye mansakundaa miŋ boyindi, wolu be wo le to. Wolu ko Adama maŋ win, a ye suuɲaaroo le ke. Bii Adama Barrow ye wolu le cika, a ye palaasi baalu dii i la NPP kono, ka NPP diŋolu kamfandi ka i ɲaawali. Wo le mu Seedy Njie ti aniŋ Demba Sabally. So a be NPP fanaŋ divide and rule kaŋ wo le ɲaama. Wo koolaa a ye sii keloo dundi NPP. Niŋ ali ye NPP jiibee, m be temboo miŋ to saayiŋ, ŋa a moyi itolu le la, NPP koolu faŋo le ka diyaamu de. I ko Sarakuloolu maŋ palaasi soto i la national executive, itolu be wo le fo kaŋ. Fo wo le sootota fo a maŋ soto, nte maŋ a loŋ because nte te jee. Bari ŋa a moyi NPP koolu faŋo la because niŋ i doolu ka sii le n ka kacaa. I ko Fuloolu niŋ Mandinkoolu le ye ɲoo saba palaasoo la NPP. Bari Adama Barrow laata Fuloolu le kaŋ. Ka a tandi ko Demba Sabally niŋ Seedy Njie maŋ ɲaŋ na oppose la, i ɲanta wolu tu la jee le, i tu i la palaasoolu to. Anduŋ wolu ye itolu tara party kono, itolu le ye party loo. So itolu te soŋ na wo la. I ye a je la a ye naafikiyaa funtindi le. So saayiŋ, biriŋ ɲiŋ keta, itolu naata a je ko, saayiŋ Sarakuloolu duŋ, minnu be a saata kaŋ, m be i lamoyi kaŋ, wolu le be diyaamu kaŋ, NPP koolu. I ko Sarakuloolu maŋ palaasoo soto. So ɲiŋ palaasoo miŋ talaata, a talaata NPP diŋolu miŋ teema, Mandinkoolu niŋ Fuloolu le mu. Anduŋ Mandinkoolu maŋ lafi Fuloolu ye palaasoo soto, Fuloolu maŋ lafi Mandinkoolu ye palaasoo soto. Adama Barrow ye NPP divide and rule teŋ ne. A ye sii keloo dundi NPP teŋ ne. Saayiŋ jamaalu le la palaasoo siyaata national executive, niŋ i ye NPP jiibee, Mandinkoolu le la palaasoo siyaata. Niŋ Adama Barrow maŋ a daa duŋ jee, Demba Sabally be fo la a la palaasoo la, Seedy Njie be fo la a la palaasoo la. Niŋ a maŋ a daa duŋ jee. Because ɲinnu pareeta i kamma le. So saayiŋ, keloo le be NPP kono, miŋ ye a loŋ ko pour a ye regulate noo, a be koleyaa la le. Aduŋ Adama Barrow le ye a dundi jee. Saayiŋ NPP koolu ye Adama Barrow la true colour je le. I ye a loŋ ne moo siifaa ɲaadii le mu. Ntolu daa te i la party kuu to de. N daa te i la congress kuu to. Bari itolu le be ɲiŋ saata kaŋ, m be siiriŋ m be i lamoyi kaŋ. You understand? So a ye NPP fanaŋ divide and rule teŋ ne. Anduŋ ɲiŋ maŋ beteyaa Adama Barrow la. Ok, wo Seedy Njie kiliŋo. Niŋ ali ye a jiibee, Adama Barrow ye army dammaalu fayi ɲoo kaŋ ne. Technically, in a sense that ko, army minnu ye ɲoo buutee, ye ɲoo soo muroolu la, ye ɲoo kuntuŋ kuntuŋ, ye ɲoo buutee, juniors ka seniors taa ka a buutee. Ok, i naata loo ye wo tandi ko ye wo le ke ɲoo la. Adama maŋ ɲiŋ moolu prosecute, a maŋ i bondi sistemoo kono, a ye i tu jee, wolu dammaalu be ɲoo jiibee la, i maŋ laa ɲoo la. So, wolu la laabaliyaa ɲoo la, wolu te kuu siti la noo in the army. So, a ye divide and rule le landi wo to, divide and rule le be jee. Wo mu a la first technique le ti a be miŋ play kaŋ against the army. Because wo le be taama kaŋ jee, ite nte buutee, i ye kuwo bee ke n na. Sistemoo falinta, n ko sistemoo ɲiŋ ye reform. Adama balanta ka sistemoo taa ka a reform, a sistemoo tu a ɲaama, puru a te se siikuu noo ɲaameŋ. Because niŋ wolu maŋ laa ɲoo la, wolu te kuu ke la noo. So, wolu miŋ ye a loŋ ko i ye moolu buutee, i ye moolu lipa, i ye moolu kuntuŋ kuntuŋ, wolu te soŋ na Adama la mansakundaa ye bo jee, wolu be lafi la Adama la mansakundaa ye tu jee. Because niŋ Adama la mansakundaa bota jee, wolu be prosecution le soto la, wolu be wolu kiitindi la le, anduŋ wolu be i dondi la juloo la le. So, wolu te soŋ na a ye bo jee. Ok, ɲiŋ doolu minnu be duuma, wolu be lafi la miŋ na, wo le mu, i ye i joo ɲinnu la, walla i ye ɲinnu taa i ye a prosecute i ɲaa la. So, i te beŋ na. This is called divide and rule. All right, wo bota jee kotenke ko alleged coup le keta. Ɲiŋ coup d'État miŋ mansakundaa ko coup d'État nte, a naata muru a ko coup d'État la, a be moolu arrest kaŋ. Adama Barrow niŋ mansakundaa be miŋ ne taamandi kaŋ jee, i be divide and rule le taamandi kaŋ jee. Because muŋ ne mu, i ye paaraalu taa ka taa soojaroolu arrest. I ye soojaroolu doolu taa, i be taa soojaroo doolu arrest la. I ye soojaroolu niŋ paaraalu doolu taa, i ye i laa ɲoo kaŋ, i be taa civilianoolu arrest la. Saayiŋ paaraalu, security ko, soojaroolu ko, itolu maŋ a kalamuta ko coup d'État le be keriŋ. Anduŋ i maŋ soŋ ko coup d'État le mu. Anduŋ i ka a kumandi alleged coup le la, wo le mu, i ye coup d'État tuumiroo, ka moolu tuumi coup d'État la. I ka tuumiroo le fo. Komi niŋ i ye moo taa i ye a accuse kuu la miŋ ye a loŋ ko a te keriŋ. So accusation o ka loo daameŋ, wo le mu niŋ i ye a maarii samba kiitiyo la. So soojaroolu maŋ laa ɲiŋ kuwo la. Anduŋ Adama Barrow be soojaroo doolu use kaŋ ne ka i dundi ɲiŋ kono. So it's called divide and rule in the security sector. Army, paaraalu, policeolu, immigrationolu, ɲiŋ security la unito bee, aniŋ security la ɲiŋ departmento bee, army security department, police department, niŋ i ye ɲinnu bee jiibee, Adama Barrow ye ɲinnu, a be divide and rule kaŋ ne, a be i fayi kaŋ ɲoo kaŋ ne. So i te naa ɲoo moyi la noo. I te naa ɲoo moyi la noo, ate niŋ foreign security lu be ɲoo kaŋ, a be i domorindi la, a be i kontondi la, a be i siimandi la, a be kuu diimaalu fo la i ye, because wolu le be ate protect kaŋ. So, Gambia security lu miŋ maŋ tara ate protect kaŋ, a ye wolu taa, a ye i dammaalu fayi ɲoo kaŋ, a ye divide and rule. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ coup d'État miŋ ye a loŋ ko i ka naa investigate, paneloo miŋ londi, i maŋ soŋ na moolu toolu fo la, minnu be wo paneloo kono, kuriyaalu be mansakundaa to. Ite ye paneloo londi. I ko moolu le ye coup d'État attempt jaŋ. Bari moolu minnu be wolu kisikisi la, moo maŋ wolu loŋ. Jamaa loŋ wolu ti. Ɲiŋ kuwo jaakaloo warata le. Moolu ɲanta i loŋ na le. Jamaa le be wo kisikisiroo kono. Feŋ maŋ jawuyaa miŋ tambita TRRC la, i la programoo la. Feŋ maŋ jawuyaa miŋ tambita wo ti. TRRC, i la paneloo, moo miŋ be a kono, i la investigation paneloo, Gambianoolu ye a bee le loŋ. Anduŋ wo le koleyaata ɲiŋ ti. Because moo ye moo fo i ka taa noo ko i ka a ɲininkaa. I ko atolu le kaari fo, ali ye a fo a ɲaadii le. Ntolu le ŋa a fo, ŋa a kuntuŋ kuntuŋ ne. I ye naa muruŋ kotenke i ye a sindi moolu ɲaatiliŋolu, a ye diyaamu. Wo le koleyaata, diina ɲiŋ coup d'État miŋ ye a loŋ ko i ye moolu le tuuma a la, i ko i ka taa wolu le arrest, bari moolu minnu be wo paneloo kono, ite maŋ taa la wolu toolu fo la. Minnu be wo kisikisiroo kono, ite te wolu toolu fo la. Ali ɲiŋ jiibee fo tooɲaa le be jee baŋ? Tooɲaa te ɲiŋ kono. Tooɲaa te ɲiŋ kono. Because miŋ koleyaata wo le mu TRRC ti. Wo le mu TRRC ti. TRRC le koleyaata ɲiŋ ti. I ye moo fayi i ye a kuntuŋ kuntuŋ. I ye moo fayi i ye a baadee. I ye moo fayi i ye a jani. I ye ite ɲininkaa wo la, moolu be wo kuwo kisikisi kaŋ, anduŋ i ka taa soojaroolu le ɲininkaa. I ka taa minnu ɲininkaa, i si problemoo soto noo jee le. Bari hani wo, moolu ye a loŋ jamaa le be wolu kono. Ɲiŋ de i ye wo le tuumi le, i ye moolu tomboŋ, i ko i maŋ soŋ na wolu toolu fo la. I ye a loŋ, ɲiŋ te ke la noo tooɲaa ti. So, divide and rule le be wo fanaŋ to kotenke. Dictator la daajikoo, miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, Adama Barrow be wo le ke kaŋ. Dictator la daajikoo. Ŋa Makamboo la fiimoo jiibee. Makamboo la dictatorship, you know, rule, a ye miŋ ke, Adama Barrow ye be moolu samba kaŋ wo le la, anduŋ Yaya Jammeh fanaŋ ye wo le ke. Makamboo niŋ moolu le ye coup d'État ke. Biriŋ, i ye a loŋ fiimoo is very interesting. Fiimoo beteyaata baake le, niŋ i ka fiimoo read kendeke, i hakiloo ka diyaa le. Makamboo niŋ moolu le taata i ye coup d'État ke fo i pareeta. Biriŋ i ye a ke fo i pareeta, a ye muŋ ne ke, aniŋ wo moolu miŋ ye coup d'État ke, saayiŋ i ye ate le tambindi, ate le mu président ti. Makamboo ka miŋ ne ke, a ye moolu le soto in the security panel. Suutoo a ka i kumandi, aniŋ i ka kacaa, a ka i joo kodi baa la, ate niŋ minnu denta ye coup d'État ke, a ka wolu kii wolu kaŋ one at a time, wolu ka wolu faa. Niŋ i ye wolu faa, ate Makamboo faŋo le ka funti as a leader. A ye diyaamu ko, faaroo le be keriŋ, anduŋ faaroo miŋ be keriŋ, ntolu miŋ ye a loŋ ko ŋa bankoo taa ŋa overthrow, i be ntolu le faa kaŋ kiliŋ kiliŋ. Bari niŋ ɲiŋ faarilaalu lonta, m maŋ taa la i samba la kiitoo faŋo la, m be i faa la directly. Makamboo faŋo le ka message o dii. Whilst Makamboo faŋo le ka wolu kii ka wolu faa. Biriŋ a niŋ minnu ye coup d'État ke, a ye wolu bee faa fo a ye i bondi system o kono, saayiŋ a dammaa le tuta jee. Saayiŋ a keta dictator ti. Saayiŋ a keta dictator ti. A naata muruŋ koteke, a ka wolu minnu kii moo faa la, a naata moo doolu fanaŋ kumandi koteke. A ye wolu taa, a ye wolu londi, a ye wolu screw a ka i joo, wolu ka ɲiŋ moo doolu muni to a ye. So a ye army divide and rule, army maŋ ke noo kiliŋo ti. Bakambo ye ɲiŋ game le play. So Adama Barrow be the same thing le play kaŋ. Adama Barrow maŋ Gambia security respect, a maŋ i buuɲaa, a maŋ i la juu dii i la. A maŋ i facilitate, a maŋ soŋ ne i maakoyi la, a maŋ soŋ ne i la system o reform la. Bari Adama naata muruŋ ɲinnu kaŋ koteke, a ka i dammaalu fayi ɲoo kaŋ, ka i dammaalu mix. A ka i divide and rule, pour i kana ɲoo moyi, pour i kana settle. Adama be wo le ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu se wo loŋ ko Adama Barrow be bankoo samba kaŋ miŋ na, it's very serious. M be marali jawu baa le kono, miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa niŋ konnanteyaa niŋ jamfaa dammaa le be faariŋ a kono tep, tep, tep. Anduŋ a labaŋo be ti naa Adama waati la, because muŋ ne mu, Adama be miŋ ke kaŋ, a buka mansakee waati. Mansakee be bankoo diŋolu tilimbaliyaa la, i be i la naafuloo tiɲaa la, i be divide and rule la, i be kuwolu faliŋ i kaŋ. I niŋ moo kuruŋolu be dendiŋ mansakundaa minnu ye mbuutee niŋ feŋolu suuɲaa, a buka labaŋ kuu.